şömine düşünün. Duman yok, koku yok, odun ve kömür derdi yok. Lavkor Art şöminenizi odanızda, balkonunuzda ya da bahçenizde kullanabilirsiniz. İsterseniz yorucu bir günün ardından kahvenizi içip kitap okurken yanınızda yakarsınız. İsterseniz akşam yemeğinizde size anında romantik bir ortam hazırlar. Bioetanol denilen özel bir sıvı yakıtla çalışıyor. Hem temiz yanıyor hem de çevre dostu. Klasik şömine derdi yok, duman yok, koku yok, is yok. Ama verdiği his olarak birebir. Siz neredeyseniz orada sakin, şık ve romantik ambiyansınızı oluşturabilirsiniz. Özel tasarım olduğu için üretimimiz sınırlı. Evinize uyan modeli satın almak için şimdi sitemizi ziyaret edebilirsiniz.